Ningkan esek pen ephong Rongker karkli kaphijopon Lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Bohalangso Kamar Hanse arong along ningkan esek pen ephong Rongker karkli kaphijopon. Lasonsi pini Arkoi chiklo niphai pho arni Rongker karkli pachetongdunsi Bohalangso Kamar Hanse arong along ningkan esek pen ephong Rongker karkli kaphijopon. Karbi Anglong adangpi along ongdung aron barim kekroi arat pen ningkan esek pen ephong Rongker karkli pamanponlo. Lason thakthaksi aseng kanvang ason Bohalangso Kamar Hanse arong along Rongker karkli kaphijo ason pining lethot sitame Nibot Rongker karkli phijoponlo. Kamar Hanse arong asarthe Longsing Hanse ahin pen Nibot Rongker karkli pon aputhak thihek pen Karbi Anglong arat aphan pherangke athengno pen than pachinipon. Labangso Nibot Rongker karkli pon along vomut bokan mesen pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Langdamlo pulotangte kaprek kaprek ahavar along sitame Rongker karkli kaphijo padoponlo. Lasonsi Than Rongker, Havar Rongker, Nibot Rongker asai hui arkli phijoponlo. Bohalangso arong pen karkli pon ke Rongker angbong pen Nibot Rongker anlo kethenei arongker lo pusi Longsing Hanse ahin pen nangthan pachinidun. Bohalangso Kamar Hanse arong along Nibot Rongker karkli pon mesen pen pachun ponlong pamelo. Dongkamukam pen Joysing Hanse, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Ahok lo, nangtum media atum neliphan rong asar oi pen nang-arjulo. Seta neli pan thek ore ta kali, re re ta kali, seta ilitum aron Rongker rong-op do, seta isi alam neli kachoro abangke non ke party jat jat dolo boi seta, a party neli sumselo seta government atum ilitum aphan la Rongker pu. Rongker ta do, non itum abangke Nibot Rongker pulo. Han Rongker, Han Rongker ta do. Seta ilitum arong abangke sar atum ahut abang nangthan thang nangkepere kang. Itum abangke Than Rongker kali, Nibot Rongker. Lasi non kedamtang an ta klem aman ke mebomlo. Lasi isi neli kachoro abangke a party jat a party homoi vang oi seta la tarik nangbi-pekok pen la tarik ateng pen keklemdun thek abangke neli chorolo lapen thik lason thaksi non aphrang kevangji an ta lake thoi chipupe, inglong chipupe si isi atarik ateng klemdun thekpet, chingripet te meji ma, mesenji ma, lake pirthe adang kachethangdun alam aron sang lerok lo, si neli ahin pen ke alam nangketoi lapu-an si ingtongtoklo. Kanam. Ahok lo, nangli nangkarju abangke me-o alam lo. Nelitum kachiningri abangke lahelo, non nelitum kenangsot ason dolang, nelitum dak laso Rongker rong-op adim ke isi arnam thidung kedo athai. Lasi kaike pangthir ven kedo thekji aphan pini dak paisong lo, mate boundary wall, lahai hui sitame nelitum aphan nangrap pon thuna lang. Lapusonsi nelitum ahin pen abang chiningri dampo pate chiningrilo. Lapen ke nangkerap tang ason ta dolo nelitum aphan, nelitum det kailo, nelitum kachinidun ateng pute Bithung adang chot kali, kaprek kaprek athai sitame adhorom tin aphan sitame dhorom lapen ke khei pusi pupe si alangli kerap pon angthek nelitum theklong. Lasi non sitame chotun chodang apharman lahai phule phuko kasu harlung lason nelitum longponlo. Lasi non abangke la kalilo, non a-step abangke nelitum aphan mane karkli kaphejo along pini bo bi pini dore pechet pechat lahai along kapai doronji aphan sitame tangka kereng sitang dehini amo sitang nelitum aphan nangkerap pon dolo. Lasi nelitum ahin pen abangke alangliphan abangke kachoro kangtung lamthe ke helo, lasi alangli ason aphrang phrang kaprek kaprek a EM CM ta dolo sita ason akerap longponpelang. Lasi alangli ahin pen itum keduk kelak arat aphan kamatha thek apot nelitum ahin pen abangke alangliphan ke choropik anlo nelitum ahin pen. Ta, choro.